Hola, ¿puedes compartir los efectos de sonido que utilizas en tus videos? Gracias. Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Tutosweb 88 y en esta ocasión vamos a compartir los efectos de audio que yo utilizo en mis videos para que ustedes los puedan utilizar. ¡Perfecto! Para comenzar, en la descripción de este video va a estar el link de los archivos del pack de audio que les voy a dejar, y una vez lo descarguen les va a quedar una carpeta que se llama efectos de sonido. Simplemente ustedes la van a abrir y bueno, se van a dar cuenta que van a tener muchos de los efectos que yo utilizo en mis videos. Vamos a escuchar algunos para que se den cuenta cuáles son. Ahí les he mostrado algunos, sin embargo son 32 para que ustedes los exploren y bueno, los que les sirvan pues los puedan utilizar en sus videos. Si usted tiene alguna pregunta la puede dejar en los comentarios y yo con gusto le estaré respondiendo. Un saludo y chao chao. Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Tutosweb 88. En esta ocasión aprenderemos a